Buat sini. Halo guys, kali ini ketemu lagi bareng gua. Ini gua lagi bisik-bisik buat ngomongnya karena konten sekarang tuh lu tahu kan MNLWD gua mau rencananya gua mau bikin podcast di rumahnya loh. Nanti gua mau cerita sedikit, dan menurut gua sih kalau cerita gitu doang kurang seru gitu ya, jadi gua mau nge-prank dia gitu. Nanti gua juga dibantu sama temennya nih. Sini sini Ja, kenalin Ja, nama lu Ja. Nama Raja Sarwo. Nah dia lu temennya Baho ya? Iya. Temennya Baho, temennya Menel yang kemarin kolab sama gua. Nanti di podcastnya juga dia main kayaknya, soalnya sekalian mau launching film ya, film yang ada di channelnya Menel WD. Kalian yang mau nonton filmnya nonton aja, udah diupload kan? Tinggal season keduanya belum kali. Iya. Pokoknya simak kayak kelanjutan ceritanya. Ini seru prank yang belum ada di channel gua. Oke, thank you. Alright guys, ketemu lagi di channelnya Zina Fatah. Widih, channel yang udah main-main sekarang. Maaf kalau kemarin gue jarang upload karena gue banyak problem banget di luar sana. Terus ada project juga sama anak-anak. Nah di sini juga gue nggak pernah sendiri. Gue di sini ditemenin sama gengs-gengsnya Menel gitu. Gengs. Oke, pertama-tama mungkin lo yang pada belum tahu sama mereka berdua. Kalau Menel kemarin kita udah pernah collab ya. Iya. Udah pernah collab di channelnya gue, ada tuh, tonton di video gue ada. Pokoknya nih dari dulu bang. Nama lu siapa bang? Nama gua Reja. Reja Arab bukan? Reza. Reza. Kamu? Nama gue Wiwi dipanggil Menel. Wiwi panggil Menel. Nih, keberadaan mereka di sini tuh bukan sekadar cuma mau nemenin gue podcast doang. Nah, di sini tuh mereka mau ngenalin project ya. Iya. Project. Jadi di channel siapa? Channel Di channel gua. Wiwi. Di Iya. channel Wiwi itu ada project bagus. Tentang apa sih coba lu yang cerita deh. Nah, apa tuh? Tentang apa yang Film. Cuman gua ada di situ, cuman kan dia lebih indah ya kalau dia yang cerita langsung gitu. Nah itu tuh film apa sih sebenarnya? Film pendek. Tapi durasinya 11 menit loh. Iya. Pendek apaan? Ini panjang. Ini dulu pendek apa panjang? Panjangnya segini. Kayak game kemarin banget. Kenalin peran-perannya dong. Lu sebagai apa di situ? Lo sebagai apa nih? Iya, lu jadi apa di situ gitu di film ini? Channel lu kan ada film, lu mau project kan. Nah, lu promoin di sini gitu. Lu sebagai apa di film itu? Coba pacar lu kan? Ya, sebagai pacar gue di filmnya. Lu sebagai apa? Sebagai orang kaya tapi nggak sombong. Yang punya bos tangke. Itu udah upload belum? Belum ya? Belum. Belum, oke. Nanti ngisi waktu bilang, tapi udah ada yang upload film. Iya. Udah ada yang rilis filmnya kan? Belum. Udah ada satu. Gimana sih di nggak fokus nih? Jelas nih. Orang kalau kebanyakan mabuk air panas kayak gini. Di situ juga ada gua, makanya gua nggak jarang upload sekarang di channelnya ini. Banyak banget di channel gua tuh yang nungguin apa ya, yang kurang klimaks gitu di channel gua. Seperti giveaway yang kemarin karena orang-orangnya belum kumpul, jadi belum gua resmiin. Nah, kita udah siap buat giveaway. Gua pribadi udah siap, teman tim juga semuanya udah siap, dan tinggal ngerilis doang videonya. Giveaway itu dimulai. Nah, kalian jangan takut nih, wah Jidan bohong nih giveaway-nya, bikin podcast giveaway tapi nggak ada giveaway-nya. Tenang aja Bung, semuanya bakal gua jalanin gitu. Dan lu yang komen-komen kasar nih, lu dengerin ya, itu bakal ada giveaway-nya. Nih gue tekanin sekali lagi, boy, cucunya bohong dengerin. Itu bakal gue adain lagi giveaway-nya. Itu kan bukan giveaway-nya, itu cuma pemberitahuan bakal ada giveaway. Makanya kalau nonton sampai habis, jangan nonton setengah, harus skip, nonton sampai habis, lu cermatin dah tuh. Nah, karena gue sekarang lagi ada project sama MNLWD sama Datuk Maringgi. Nama lu Datuk ya di peran itu. Itu Datuk. Nah sebenarnya kalau gue mewakilin anak-anak ya di channelnya MNLWD, dia tuh sebenarnya vlogging. MNLWD itu vlogging. Nah, dan kebenaran ada film gitu, ada acara film gitu ya, karena Iya.
karena nggak tahu udah kepikiran pengen bikin film kan, kita orangnya banyak gitu kan ya, disatuin gua sama orang lain semua juga pada siap gitu ya. Mungkin kalau misalnya act outnya masih biasa banget ya, kita semua bukan artis besar gitu ya, Iya. bukan orang yang jago drama gitu ya enggak. Iya. Kayak kalau dia sih bisa, tapi dia anak casting bos. Oke, lu sutradara, kontak apa kontak? Elah. Anak casting ya. Lu bang sebenarnya pribadi lu nih, gue mau nanya pribadi ya, katanya kan gitu. Lu udah punya pacar apa belum? Lagu amat nih, bingung gue. Oh, kalau ini laki nih, kalau ditanya pacar, kalau belum tuh ragu gitu. Kayaknya lagi dekat tapi nggak kesampean gitu ya. Jadi gitu tuh orang. Ya, tapi yang lagi dekat mah ada bang. Ada. Yang lagi dekat ada. Dekat doang apa cuma lu yang deketin dia nggak mau? Jadi tuh. Ya bang, lu deketin dia nggak mau. Nggak mau. Lu dengerin ya. Lu kalau deketin Bangel aja, lu deketin Bali. Jangan lu nggak mau, ribet amat tinggal deketin doang. Kalau lu ditembak baru lu tolak. Ya lah, lu udah punya pacar belum sebenarnya nih ya? Aslinya? Iya, iya. Enggak, gue lagi sendiri. Nah, dia lagi sendiri dan apa ya kemarin jadi seru nih di kemarin itu di komenan gua ada yang bang pas gua bikin sebenarnya itu podcast di channelnya dia, harusnya karena gua ambil videonya sedikit gua upload di channel gua. Nah di subscriber gua juga banyak yang komen katanya bang ini cocok kenapa kagak pacaran aja gitu katanya kan kita tuh kayak Step by step. makanya nih lu kalau mau lihat keseruannya gua mau Menel terus ya lu tonton video gua, lu subscribe channelnya Menel, lu mau subscribe channel gua mau enggak juga serah lu dah, gua udah mau adsense bentar lagi mas, yang penting lu tonton video gua gitu, tonton videonya Menel WD, abangnya siapa nih, abang Yumi Baho, Iya. channelnya Pandeglang Record, teman-teman gua, Tuka Kustomi, pakai Y, Cakram, apa anda tuh si Justin, channelnya Cakra M, itu kalau dibaca Cakram. Bang Nisa, lu umur lu berapa? 20 kurang lebih. 20 kurang lebih. 20 kurang lebih. Kurang lebih. Itu antara 18 Kurang dan lebih. 20. Antara 19 sama 20. Kurang lebih stand-up. Itu sisanya. Mau ke 20. Kamu umurnya berapa? Gue umur 18, tanggal 2 April, gue ulang tahun ke 19. Kado ya? Dia aja. Promosi dia. Dia masih bulan apa? Sekarang bulan apa? Beda langsung gue capek. Maret, April, oh bentar lagi. April, 2 minggu lagi. Pantes. Promosi. Tenang aja. Terus April, abis April apa? Mei, Juni, Juli, Agustus tuh ulang tahun gue ya, tanggal 12, jangan lupa lah dia. Agustus, September, November, Desember tuh Desember nonton gua. Iya, beda. Ini jadi acara ulang tahunan gitu ya. Nah ya, Dik, gue mau kasih tantangan nih bocah berdua nih. Udah gue lagi gak enak badan banget kemarin sama hari ini juga. Bukan corona anjing. Lu lagi gak enak badan banget cuman ini demi gue udah seminggu lebih nggak upload. Mungkin ini tempat promo mereka aja kali, nggak apa-apa sih karena mungkin subscriber gue lebih suka nonton film, nggak apa-apa lu unsubscribe gue, lu subscribe channelnya Menel juga nggak apa-apa, gue nggak kelas asal jangan 900 subscriber gue pindah ke Menel, jangan nangis gue nangis gue kalau gitu, jadi gue nggak ada harga dirinya lagi dong bos sekarang enak gue mau tantangin anak-anak dan jadi nih udah gue mau tantangin. Jadi ceritanya tuh kayak Romantis ya? Iya lagi romantis ceritanya. Kalian lagi di suatu tempat, anggap aja taman. Lu mau nikahan mau kayak gini? Iya, lu penghulu gitu ya. Gini dah, nah, biasa romantis gini. Ya, 1, 2, 3, roll and action. Gue yang malah romantis tuh. Udah di luar kan lu pada. Ini sih oh gitu. Nih 1, 2, 3 action. Makan. Iu, Apa ya? apa? Udah makan tapi yang bayar. Cakep.
dong, chemistry dapat ya yang penting romantis gitu lagi honeymoon gimana sih 1, 2, 3 lah itu mana mau berjalan ya gitu. Apa yang kawan tanyain tuh apa gitu. ya lu bisa lu kan ada pertanyaan bagus misalnya kamu cantik banget malam ini kan bisa kita pembukaan Amangan gua, sarangan gua. ya tag kedua rolling and action ya berapa Panas. Tunggu maju. jadi sih Panas. sok atuh gila Tungguin ya. terbosok Berat. Hari ini kamu cantik banget. Makasih. dulu deh Panas tumpah. udah kasih depan lagi satu nih habis gua mah tampang gua mah harus terwujudkan gitu Oke, siap. kalau nggak diwujudin gua ngambek 10 detik ya. ya gue nggak skip lah, gue nggak mau di skip, mau diedit langsung upload, mampus dan serius gak mau panci Ayo, siap. Malam ini kamu cantik banget. gue ngumpet Masa sih? Ya, serius. Cantik banget kamu. Udah tadi juga sama kamu. No. Kenapa nyamainnya lu masih Sapri? Dan No. Apa itu? Apa sih? Wih. Cek ada tuh. Telap. Tisu. Nah. Parah nih bener sumpah. Jangan. Kunci. Ih, aneh. Jangan. Kaget gua aja sumpah. Kenapa? Kayak tadi. Ayo bisa kena virus corona doang ya kawan. Kayak tiba-tiba gitu kena. Kaget aja sumpah. Si Wiwi oke. Aduh, lu kan tinggal lah. Ih, aing kesana karena bukan ngimpi. Kaget aja sumpah. Kenapa nih? Sumpah gua. Kalau jantungan gua dulu yang mati nih. masih direkam nggak? Masih. coba lu kamerain deh Masih. lu pegangin kamera gua Tapi mulai ngimpi. Kaget aja kayak motor ini guys. ya Berhasil. Gua sumpah kalau gua jantungan panik. Gua duluan yang mati. Air hangat ini gua udah sediain. Dia juga belum tahu tuh. Udah banyak dong Gua lagi mimpi. Kamu. gila nggak tuh nih lu yang minta gua ngeprank gini nih Ini siapa yang mau minum ini? Minum dong. Langsung kenyataanku. Asli berhasil. Aduh. Aing harus net. kelas gua Oke. Jadi si oke. gila Ini apa kawan ketinta?
Enggak, ini sumpah kayak ada beneran. Lihat ini pakai pewarna. Ini pewarna makanan. Nah, udah ceceran lu bang, darah berceceran. Bang, lu ceceran lu apa? Ini bisa hilang? Enggak ya, kalau memang bohong sih enggak apa-apa, gua takut beneran aja. Kumaha gitu nyari. Berapa gitu. Panik dia panik. Sumpah aja. Kalau ya congornya gue tipe lancau. Alah, nih tadi kan di sini kita dong bertiga ya. Nih kamera gua pakai tripod, nah satu lagi. Ini Mbak. Jadi pakai tripod semua. Jangan gua bertiga Ya, sama tadi lagi gua enggak gua tutup. Tadi mah enggak gua tutup. Tim paniknya gua. Lagi ini mah mati tuh berjalan. Jalan tuh, masih jalan tuh. Gua udah nyiapin ini di rumah sih. Kabeh ada panik dah, ada aing kena masak mie. Nusel, wih, gila nggak lu tuh? Ih, gila, gue udah siapin nih dari jauh-jauh hari sebenarnya. Tadinya mau sini, mau closing wi. Ke dapur tuh. Udah closing lu closing. Udah sudah ke dalam. Nah, itu kelihatan nggak kameranya? Kelihatan, semua jelas. Mun dramatik. Gimana? Gimana? Asu. Ya, impian gua. Punya impiannya katanya. Gimana bang? Sumpah, respect gua. Kaget aja gua pas ngeliat adek gua katanya keluar geti darah. Ya siapa? Jidan itu. Gua lihat darah berceceran di hidung kan. Udah kayak ting-bating. Ini pranknya bisa dapat banget sih karena sekarang lagi zaman corona kan ya. Nah, itulah. Gua ngeriin kan. Panik banget ya sumpah. Ya, memang dia kan. Nih kalau dia udah tahu nih, dia udah tahu nih. Dia udah tahu nih. Nah tadi gue pakai jaket kan, gue pakai jaket abu. Takut kena baju gue, ini baju dari kemarin gue nggak ganti kan, sengaja gue biar kena darah tuh nggak kelihatan kalau baju. Kalau ini bang ceceran bang nggak apa-apa lu bang. Dan gua takutnya kan ini kan lagi musim virus corona. Dia kan gua tahu kan dia kadang ke Serang gitu kan, kadang ke Jakarta dia keluar. Dia takut bawa virus dari sana ke sini, lo takut tuh. Apalagi langsung dia keluar darah itu di mulut di hidung. Sampai ke baju darahnya. Ini tadinya putih nih. Ya kaget. Kaget gua harnak. Kayak darah teh ya, gua muntah-muntah, harnak teh. Wih, abangnya di luar lu sampai lari lu ke sini lu. Ya, lagi nge-tracking kuku. Kamera gua dialingin sama dia. Dia alih sini gua lihat lu. Kaget bener lu ya. Asli panik ya. Gua di goblok. Mulai dapat Dia gua paniknya. Dia orang ini nih, padahal dia muntah asli loh, sumpah. Dia muntah asli loh dari ke depan dia. Dia enggak kuat ya udah darah. Ini juga bukannya bantuin dia bawa sibuk. Dia udah tahu kondisiin dia. Dia kondisiin di sini. biar Kalau memang kalau orang panik. misalnya ibaratnya cuma dikit doang darahnya atau tisu juga. Tapi kalau ini dia malah bulat darahnya. Bulat guys. Panik gua asli sumpah kena prank gua bangsat. Tadi kan gua kesini, Menal kan belum datang. Nih, Bahu tuh lagi tidur di sini nih. Tadinya mau gua prank di sini, cuman gua pikir lagi kan ya, wah nggak rame banget nih. Nah kalau pas podcast gua sama Menel terus tiba-tiba itu kan pasti rame tuh keluarganya juga gitu. Tadinya gua mau pas kumpul keluarga gitu semua gua mau ajak podcast tuh bisa gua dibawa ke rumah sakit gua. Aing udah bilang aing pajar aing enggak dia greng gitu bang, greng mau dia masakan kayak gitu. Tadi awalnya juga udah gak enak Beneran sakit. Ngerasa ya sambel. Ini kan prank beneran. Iya kan kemarin gua di sini. Enggak takutnya sakit apa. Tapi gua keringet gua. Sedang. Takutnya sakit apa kan lu udah kerjain mau bahas dendam enggak? Gua enggak mau legend gitu. Oke, ini gua tutup aja dah. Bentar sih enggak. Ini gua tutup. Oke, mantap. Thank you ya Wi. Gimana reaksi lu Wi? Ja, thank you Ja. Oke. Bang Bo, aman ya. Enjoy. Oke, mantap. Gila tuh. Subscribe channelnya Mi Baho. Mantap. Ini mantap banget. Siapanya lagi lah. Wih, filmnya jangan lupa ditonton ya. Film kita jangan lupa ditonton. Supaya enak lah. Emponya dia kena Lagi gitu. tidur dia, lagi Ya. tidur katanya. Lagi pindah. Ini udah 30 menit. Mungkin
Kalau gue skip bentar nggak apa-apa dah. Pokoknya thanks yang udah nonton stay terus di sini, thanks yang udah support kita. Wi promosi channel lu, Wi. Promosi kita? Iyalah. Jangan lupa subscribe channel gua MNLWD. Nah, film kita semuanya ada di situ ya. Ya. Nanti sore ini nih tanggal berapa, hari apa? Sekarang hari Senin tanggal berapa? Tanggal 23. Tanggal 23 rilis ntar malam video keduanya. Film keduanya nanti rilis, buset seru filmnya. Di situ gua main sebagai pacarnya Wiwi, itu seru banget, gila. Pokoknya lu nonton tuh bukan film short movie biasa. Pokoknya terima kasih yang udah stay terus di sini. Share, like, and subscribe juga jangan lupa. Thank you. Dah.